Ya lu, mau kemana lu? Mana lu? Lewat sini bayar. Kagak punya duit, Bang. Coba, gua periksa dulu dikit. Bohong Ih, jangan, Bang. Eh, dia di sini. Bohong buat jalan gak punya duit. Gua pinjeman. Buat ongkos, Bang. Nih. Tongkos. Eh, Nah, aku dipalak. Dipalak di mana? Di sono. Siapa yang malak? Nggak tahu. Waduh, macem-macem itu bocah makin malak-malak ini. Ayo kita cari, samperin. Ayo, samperin. Itu tuh orangnya tuh. Wah, ini orangnya yang malak anak gua. Malak? Jangan macem-macem loh. Mau anak gua. Mana anaknya? Mana anak? Tuh. Lah anaknya itu. Lah saya kagak tahu. Jeburin aja, jeburin. Jeburin aja, jeburin. Baru ya. Coba kalau mau nyebur, nyebur. Gua gua ceburin nih kalau nggak mau nyebur. Nitip ya. Nah, apa lakunya ini?